Хастармӑш вӑйсене сарса укҫа ӗҫлесе илес текенсем паян сахал мар. Йӗрке хуралҫисем хуласемпе ялсенче пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Ӑс-тӑна хавшатакан вӑйӑсене йӗркеленӗшӗн Канаш хулинче икӗ ҫынна айӑпланӑ. Нумаях пулмасть вӑйӑпа услам тӑвакансен тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Ҫак салонта 10 вӑйӑ автомачӗ тата 5 компьютер тӑнӑ пулнӑ. Вӗсем интернет урлӑ ӗҫлесе тӑнӑ. Ҫапла вара айӑпланакансен саккуна хирӗҫ 1 миллион та 400 пин тенкӗ яхӑн тупӑш илнӗ. Следователь ходатайствипе суд айӑпланакансен валли килте арест йышӑннӑ пулнӑ. Вӗсен Volkswagen машини ҫине 314 пин тенки ҫине тата ҫӗр участокӗн пайӗ ҫине арест хунӑ пулнӑ. Канаш район сучӗ приговорӗпе арҫынна пӗр ҫулталӑк та ултӑ уйӑх условлӑ срок панӑ тата унӑн 100 000 штраф тӳлемелле пулӗ. Хӗрарӑма вара ҫулталӑк та 4 уйӑх условлӑ срок панӑ тата 50 000 тенкӗ штраф тӳлемелле пулӗ унӑн.